Mat Schlittenhënn verbënnt ee Keelt, Schnéi, Géigenden no um Polarkrees oder Alaska, mee bestëmmt net Eppelduerf. Abee genee do wunnt een, deen sech richteg gutt domadden auskënnt an dee gi mir elo besichen. Mir starten zum Beispill zwischen 25, 30 Kilometer pro Stunde an wann mer wandern, So et sinn zwëschen 9 Kilometer pro Stonn, 12 Kilometer, dat heescht ganz ganz relax. D'Hënn kënnen ni einfach honnertprozentlech am Contrôle sinn am Fong. Si lafe mat ären Will to go an dat musse mer schützen am Fong. Si mussen Vum Klengen un léieren, wat lénks a rechts ass, Stopp, devant, devant, on by, on by, also serre à droite, serre à gauche. Passe bien à droite, voilà, devant, devant, hop, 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 devant, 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 allez. Wéi dir kënnen dat merken, sinn ech net Letzebuerger. Ech lafen awer fir de Letzebuerger Fandel, de Rode Léiw hunn ech eng Fahndel. Wann ech an d'Arrivée sinn, hunn ech de Fandel mat de Rode Léiw drop. An vue dass ech eleng sinn fir Letzebuergesch, dann gëtt et immens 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 vill Applaus, dat ass esou, d'Hënn sinn wéi Staren. Dat do war Fuere mat Schlittenhënn no jorelaanger Erfarung, an dat probéiert elo Greenhorn. Et sinn Alaskan Malamutes, also et sinn net Huskyen. Huskyen déi kommen aus Sibirien an Malamute kommen aus Alaska. Ech sinn unbedéngt e Rudelführer, dat ass ganz wichteg mat sou engem Rudel, also ganz kohärent ze sinn fir déi fir de ganz Hierarchie vum Rudel am Fong. Déi zwou wichtege Punkten fir mech mat dëse Sport ass also éischtens Komplizitéit mat mat de Hënn an och en aner Haaptpunkt ass also wierklech an der Natur ze sinn, Natur respektéieren. Sou.